Brave gent, ai lo plaser de vos presentar lo darrier pichon de l'IEO, qu'es lo GPS occitan OsmAnd Òc. Naissut dau projècte de mapa toponimica, aquò fa 15 ans, e que permet de visualizar la mapa e mai de l'utilizar coma aplicacion de guidatge e de traça. I a un molonàs de questions, encuei anam veire au mens coma metre aquela mapa en occitan. Ara es en francés. Promier, installar l'aplicacion, la fau teledescargar segon vòstre sistèma de l'Apple Store o de Google Play. Vaquí coma si passa sus Apple Store. Bon, ben, fau rintrar e recercar l'aplicacion OsmAnd, la teledescargar e clicar dessús, puei, per la faire. E viatz la mapa en francés, normalament, perque a regardat l'endrech de vòstre ostau. Nos fau ara metre la mapa en occitan, valent a dire de chausir la mapa occitana OSM Òc dau projècte BD Topòc. Aquò si passa dins l'aplicacion, fau passar per lo menú paramètres de la carte, parce que votre application parle pour le moment en français. On va en bas et on recherche langue de la carte. On choisit naturellement occitan dans la liste alphabétique. E la mapa si met a parlar occitan, la viatz en aut. E ara podètz descurbir, per exemple, Marselha, que i a un molon de monde que l'a travalhat, e l'Occitània. Avèm un milierau de contributors dins lo projècte Geoccitània, de pertot. Bon, Marselha es estat travalhat dins lo detalh, e vesètz que tota la region es larjament completa, mai segon lo nivèu de zoom, i aurà de mots en francés, aquò es un afaire de teula, de tuile, es la mecanica que vos dona l'illusion que la mapa resquilha e que se regrandís e que se demenís coma aquò. En veritat, es pas una mapa, mai son de mapas. Per exemple, la partida colorada son de mapas que son sus mon telefonet, donc aqueli mapas son en occitan, mai la mapa generala de la França sembla que siá encara en francés. Donc, segon lo nivèu de zoom, i aurà de diferéncias. Bon, aquí, en m'aprochant, e ben, lei mots passan en occitan. Anam far un torn dau caire de Tolosa per veire un pauc coma se passa, per exemple. Montpelhièr, bon, Tolosa, alors lei mots son sovent encara un pauc en francés, e a mesura que si sarram dau centre, i a un gròs trabalh, lei mencions, parelh, son en occitan. Après, i a pas de mistèri, eh. Se lo monde a pas fach l'obratge, e ben, lei mencions son en francés, e se lo monde a trabalhat, lei mencions son en occitan. Au centre de Tolosa, i a agut d'òbra, adonc lei carrièras seràn en occitan, coma podètz veire. Es un gròs plaser. Aquí una illustracion d'aquel afaire de teula, de pichon cairats, que vos donan l'illusion dau zoom. E aquò explica que fau precisament teledescargar lei mapas de cada endrech, se volèm que siegue en occitan. Alors serà bessai lo problèma e vos faudrà actualizar la mapa, que bessai serà pas pron recenta. Alors vos faudrà anar dins lo menú, le menu sera peut-être encore en français, anar en bas per cercar la mapa de l'endrech que volètz anar. Euròpa, naturalament. França. Lei regions. Siáu de Marselha. Bon, ben, vau dins lei Bocas dau Ròse. Vos estonarà pas tròp. E vaquí. Li siam. Adonc, normalament, la map fonciona. Podètz verificar lei maps installadas. OpenStreetMap e OsmAnd si pòdon utilizar en defòra dau malhum internet. Es aquò qu'es interessant. Ieu n'ai teledescargat un molonàs perque ai esprovat un pauc tot ce que s'i passava per veire se foncionava. Vosautres n'avètz pas totjorn besonh de tant sus vòstre telefonet. I a tanben un onglet actualizacion que vos permet de verificar se tot es a jorn e ben actualizat. Aquela actualizacion es automatica se pagatz lei 2,99 euros cada mes a l'aplicacion. Vos ramenti qu'aquí siam sus de liure, valent a dire que tot lo monde, lei desvolopaires son benevòles. Bon, les ai ben fach cagar pendent d'annadas per les faire trabalhar, fau ben dire. Donc, ieu me siáu abonat, s'ameriton ben d'aver un pauc quauqui sòus per pagar lei fornituras. Donc, per ara, la question per vosautres serà de faire parlar l'aplicacion en occitan coma ieu. Aquò si passa pas dins l'aplicacion, es la lenga de vòstre telefonet que comanda. Fau anar dins lei reglatges, le général. Dans le général, il y a un onglet pour les langues, les langues du téléphone. Vous y allez, il faut s'avisar que l'occitan i figure ben, autrament lo podrà pas inventar. Un còp qu'avètz verificat aquò, tornam ai reglatges, en arrier, anam en bas, dins leis aplicacions, per fixar la lenga de l'aplicacion OsmAnd, que devendrà OsmAnd Òc. Aquí, lenga preferida, occitan. E aquí, tornatz a l'aplicacion que se va tornar aviar. La mapa es totjorn en occitan, mai tanben lo volet laterau, que ara deu foncionar en occitan normalament. Aquesta presentacion s'acaba. Naturalament, i a un molonàs de foncionalitats de vos presentar. Enfin, es pas un GPS, es un multi-GPS. Vos ajudarai de veire tot aquò e tanben coma actualizar la mapa occitana. A lèu!